Helo, fideo cyflym i ddangos i chi lle i ddarganfod fideos sydd wedi croesbostio efo'ch tudalen ar yr Facebook ar ei newydd wedd. Felly dyma dudalen mentrau. Fel gweinyddwr, dylech chi weld yr ochr chwith ar eich tudalen chi. Rwan yr teclynnau cyhoeddi yn fan hyn. Ar y chwith fan hyn, videos you can cross-post. Yn fan hyn. Ffordd arall i gyrraedd rhain ydy mynd yn ôl i'r dudalen, mynd i fideos, ac yn fan hyn, ydych chi'n gweld Create a Studio. Mae'n agor mewn tab gwahanol, a gallech chi weld mae'n syncio fyny efo eich Instagram hefyd os ydych chi wedi lincio'r ddau gyfrwng i fyny, ac yn fan hyn, Content Library, Videos you can cross-post. Na ni, a gobeithio bod hwnna wedi bod yn ddefnyddiol i chi.